Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Color Blok oynayacağız. Bunu oynamayı çok seviyorum ben. O yüzden hemen başlayalım. İlk videom bu arada. Benim adım Duru. O zaman çok bekletmeyeceğim. Hadi o zaman videomuza geçelim. Abone olmayı unutmayın. Bir de like atmayı unutmayın. 2000 like istiyorum bu videoya. Evet. Çok heyecanlanıyorum. Evet. Bu ne ya? Ne oldu? Aa, kim kazanmış? Evet, kazanmış birisi. Bunu seçiyorum. Bunu seçtim. Evet, bu seçildi herhalde. Çiçek mi seçildi? Aa, unicorn. Hadi bakalım. Rengimiz gelsin. Light rain. Evet. Yani pembe bir şey işte. Brown. Evet, brown'a geldim. Pink. Geldim. Evet. Telefon dönüyor benim bazen. Yapışma aa. Evet, geldim. Ya bir kişi gitsin, ben düştüm de. Hadi artık. İyi gelsin. Ay, düşüyordum az kalsın. Bling. Oo, düştü. 3 kişi. Dark blue. O 2 kişi. Hadi bakalım. Ah, düşürdüm az kalsın. Aa, düştü, ben kazandım. Yaşasın arkadaşlar. Ben kazandım. CCA ne Duru 1200 300 öyle bir şeyler işte. 345. Evet, dansımız böyle. Bakın nasıl bir şey. Ve çubuk oyunu ne olursun. Çubuk. Ayaklarımızda çubuklarla yürüyoruz resmen. Ben kazandım. İnşallah bu sefer de ben kazanırım. Hadi bakalım. Beyaz. Beyaza gidelim. White'a. Aa, düştü. Green. Yani yakınınızdaki şey gelsin daha mantıklı değil mi? Öyle daha mantıklı değil mi yani? Orange. Arkadaşlar ben orada çıkan turuncuyu biraz kahverengine benzetiyorum. Düşüneyim de. Ben çok şey yapmayayım. Ben çok heyecanlanınca düşüyorum bir de. Hadi bakalım. Hadi son saniyeler mesela. Heyecanlanıyorum biraz ama. Hadi. White. Beyazımızı gidelim. Kız sen yine mi oynuyorsun? Oh, kurtuldum var ya. Pink. 4 kişi. 4 kişi. Arkadaşlar. Dark blue. Hadi ya, birisi düşsün. Ben düşmeyeyim de. Ha, bu deminki sözümün aynısını yapayım. Anca aynı sözü tekrar yapayım.
işte. 3 kişiyiz. 3 kişiyiz yine. Oo, ben mi kazandım yine? Yine ben kazandım. Ay arkadaşlar çok heyecanlandım. Bu halini oynayacağım. Donuklu bu. Hangisini oynayacağım? Seçtim. Unicorn'u. Hadi bakalım. Başlıyoruz. Başladık. Benim istediğim çıktı. Zıplanılmıyor mu? Zıplanıyor. Ay çok tatlı değil mi? Unicornlarla uçuyoruz. Bir saçmalık var zaten. Unicornlar uçuyor. Havada durmaları lazım değil mi? Öyle bir saçmalık var. Hayır şimdi değil ya. Ama böyle olmaz ki. Neyse ya. Kulesi değil. Kulesi. İşte öyle bir şey ya. Kulesi mi? Kulesi değil. Ben hala niye unicorn'layım? Niye ben hala unicorn'la geziyorum? Arkadaşlar sizin altınızda niye unicorn var? Deli gibi biz niye dolaşıyoruz ki? Hugi Hugi. Hugi. Ne yapıyorsun lan? Hugi. Ver bir now. Yanında mı kardeşim? Sen usar mısın? Usar. Bakalım kim kazanacak acaba? Kamam yapabilir ha. Kamam kazanabilir bence. Kamam kazanacak kesin. Kamam 1209. Ben niye dondum ya? Bu ne? Bu ne çıktı ya arkadaşlar? Kim kazandı? Kim kazandı? Göremedim arkadaşlar ya. Çok özür dilerim. Ekran birden kendisi açıldı.